Цӕлыччы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк систой. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕйӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ кӕронмӕ нӕма аиварс кодтой, фӕлӕ цӕрджытӕн тӕссаг нал у. Куыд зонут, афтӕмӕй тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ их расайдтой доны ивылдмӕ ӕмӕ Цӕлыкк цалдӕр хатты доны бын фӕци. Дон бакалд адӕмы хӕдзӕрттӕм. Фыццаг донивылд ӕрцыд дыууынӕм майы, дыккаг хатт та дыууын цыппӕрӕмы. Хъыгдард баййӕфтой быдыртӕ дӕр. Фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынмӕ ӕххуыс кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ бархионтӕ.